마가복음 14장 32절부터 42절까지 32 по 우리 42 한 목소리로 стихи читаем все 합독하겠습니다. вместе. 그들이 Христос, 겟세마네라 Израиль, 하는 곳에 пусть 이름에 сойдет 예수께서 все 제자들에게 Христа, 이르시되 чтобы мы видели 내가 их 기도할 동안에 и 너희는 여기 앉아 있으라 распятые с 하시고 ним под 베드로와 небом 야고보와 своим. 요한을 데리고 가실새 심히 놀라시며 슬퍼하사 말씀하시되 내 마음이 심히 고민하여 죽게 되었으니 너희는 여기 머물러 깨어 있으라 하시고 조금 나아가사 땅에 엎드려 될 수 있는 대로 이때가 자기에게서 지나가기를 구하여 이르시되 아빠 아버지여 아버지께는 모든 것이 가능하오니 이 잔을 내게서 옮기시옵소서. 그러나 나의 원대로 마옵시고 아버지의 원대로 하옵소서 하시고 돌아오사 제자들이 자는 것을 보시고 베드로에게 말씀하시되 시몬아 자느냐 내가 한 시간도 깨어 있을 수 없더냐 시험에 들지 않게 깨어 있어 기도하라 마음에는 원이로되 육신이 약하도다 하시고 다시 나아가 동일한 말씀으로 기도하시고 다시 오사 보신즉 그들이 자니 이는 그들의 눈이 피곤함이로라. 그들이 예수께 무엇으로 대답할 줄을 알지 못하더라. 세 번째 오사 그들에게 이르시되 이제는 자고 쉬라. 그만 되었다. 때가 왔도다. 보라 인자가 죄인의 손에 팔리느니라. 일어나라 함께 가자. 보라 나를 파는 자가 가까이 왔느니라. 아멘. 우리는 지난주 본문 말씀이 예수님의 12제자 중에 하나인 가룟 유다가 대제사장에게 찾아가 예수님을 돈을 받고 팔았다는 약속을 하고 돌아왔습니다. Мы в прошлое воскресенье рассматривали отрывок из этого Евангелия, да, вот, в котором говорилось, что из 12 Искариот Иуда, ученик его, да, вот, договорился с первосвященниками о том, что продаст Иисуса. 예수님은 최후의 만찬 자리에서 당신을 배신하는 가룟 유다의 마음을 알고 너희 중에 한 사람이 나를 팔리라 말씀하셨습니다. На этой последней вечере Господь Иисус, прекрасно зная, да, все говорит о том, что среди вас один из вас предаст меня. 그런데 가룟 유다가 아니고 다른 제자들이 저는 아니죠, 저는 아니죠 라고 말합니다. Но другие ученики, которые, конечно, да, не были уверены в своей, да, вот, знаете, вот, самой верности Иисусу, говорили, не я ли, не я ли. 예수님은 12 중에 하나, 곧 나와 함께 그릇을 넣는 자가 나를 팔 것이라고 말씀합니다. Иисус тогда ясно сказал, что вот тот, который, да, вот, опускает руку свою в блюдо вместе со мною. 예수님은 나는 성경에 기록된 대로 가거니와 나를 팔은 사람에게는 화가 있을 것이다라고 말씀합니다. И притом он говорит, да, вот все, как говорится, идет по Писанию, и тот, который сделается предателем, да лучше ему было бы не родиться. 그 사람은 차라리 나지 아니했었더라면 더 좋았을 것이다라고 예수님이 그렇게 말씀하십니다. Да, Господь Иисус предсказал тогда великое горе тому человеку. 하지만 가룟 유다는 예수님이 주시는 포도주와 그리고 빵을 받아 먹으면서까지도 회개하지 않았습니다. Но Иуда не покаялся, вот, получая из рук Иисуса и хлеб, и вино, да, вот, он не покаялся. 자기가 대제사장에게 예수님을 팔려고 했던 그 모든 것을 아시는 예수님 앞에 용서를 구하지 않고 돌이키지 않았다는 것입니다. Не воспользовавшись тем, да, шансом, который был предоставлен ему, он не покаялся. 여러분, 그것이 우리가 지난주까지 보았던 말씀입니다. Вот об этом мы с вами говорили в прошлое воскресенье. 여러분, 성경의 14장 26절 말씀 한번 읽겠습니다. 여러분, Давайте 성경의 мы 14장 прочитаем 26절 26 стих в этой главе. 같이 읽겠습니다. 이에 그들이 찬미하고 감람산으로 가니라. 제가 PPT에는 지금 따로 준비가 되어 있네요. 이 말씀에 보면 그들이 찬미했다는 말이 있습니다. Вот смотрите, воспели они. 예수님이 내 살과 내 피를 준다라고 말했습니다. Иисус, подавая хлеб и вино, сказал, вот примите, это тело мое, вот, да, вот, пейте, это кровь моя. 예수님은 곧 죽으실 것과 부활하실 것을 미리 예고하셨습니다.
Вот Иисус предсказал заранее о том, что да, вот, ему должно быть, он должен пострадать и умереть, и потом воскреснуть. 그리고 당신이 죽으시기 위해서 이 예루살렘에 오셨다는 걸 말씀하셨습니다. И он ясно излагал, что пришел в Иерусалим для того, чтобы принять смерть. 그리고 이 마지막 만찬, 이것이 너희들과 이 땅에서 먹는 마지막 만찬이라고까지 했습니다. И вот эту вот вечерю, да, он назвал последней, да, вот, на которой он был вместе с учениками своими. 제자들은 지금 예수님이 십자가 못 박혀 죽으시러 가는 거에 대해서 알고 있었습니다. Ученики знали прекрасно, что Иисус готовится, да, вот, к своей миссии, к смертной миссии. 그런데 26절에 그들이 찬미했다고 말합니다. Однако, как мы читали в 26-м, да, они, воспев, пошли на гору. 그들이 예수님의 죽으심과 부활에 대해서 인정하고 받아들였다라고 볼 수 있습니다. Они, конечно, да, вот, приняли то, что говорил им Иисус, да, то есть они, как говорится, ну, согласны были с тем, что Иисусу надлежит, да, умереть. 그러한 만찬을 마치시고 예수님과 일행들은 감람산으로 갔다 말합니다. И после вот, окончания вечери, последние, они направились на гору Елеонскую. 그런데 그 가는 과정에 예수님께서 제자들에게 한 말씀 더 하십니다. И по пути Иисус говорит кое-что очень важное. 너희 중에 하나가 나를 팔 것이라고 말했던 그 예수님이 이제는 모든 제자들에게 말합니다. Вот Иисус, который сказал, да, один из вас предаст меня, а теперь он, обращаясь ко всем ученикам, говорит, 너희가 다 나를 버리리라. все вы соблазнитесь о мне и оставите меня. 아니, 너희 중에 하나가 나를 팔리라고 말했었습니다. Вот, до этого он говорил, что один из вас предаст меня. 그런데 이제는 너희들이 다 나를 버리고 떠나갈 것이라고 말합니다. А на этот раз он говорит, что да, все вы оставите меня. 도대체 이해할 수가 없는 것입니다. Да, трудно понять это. 28절 말씀 한번 우리 같이 읽겠습니다. Читаем 28. 그러나 내가 살아난 후에 너희보다 먼저 갈릴리로 가리라. 너희가 다 나를 버리고 도망갈 것이지만 내가 죽은 후에 부활하여 너희들보다 먼저 갈릴리로 갈 것이라고 말씀하는 것입니다. Вы оставите меня, и все разбежитесь, как овцы. Вот, а когда я воскресну, я раньше вас, да, вот, приду в Галилею. 이 얘기를 들은 제자들은 어떻게 반응합니까? Вот. И как все реагировали на это ученики его? 여러분 29절에 보니까 베드로가 여짜오되 다 버릴지라도 나는 버리지 않겠습니다 라고 말씀합니다. В 29-м Петр говорит ему, если и все соблазнятся, но не я. 여러분 베드로가 다 버린다도 나는 안 버린다라고 자신 있게 얘기합니다. Да, очень уверенно тот раз заявил, да, Петр, что я ни за что не оставлю тебя. 여기 있는 모든 제자 중에 내가 믿음이 제일 좋습니다 라고 말하는 것과 똑같습니다. Это, знаете, однозначно он сказал, что вера у меня все-таки, да, превосходит веру всех других. 이 옆 사람은 버릴 건데 나는 안 버릴 겁니다. 이런 거랑 똑같은 겁니다. Он был настолько уверен, да, в себе, что заявил такое. Может быть, кто-то из нас и бросит тебя, но я ни за что. 어쩌면 여기 중에서 내가 제일 믿음이 좋아하는 사람이 있을 수 있습니다. Да, конечно, вера у всех разная. 나는 적어도 예수님 버리는 그러한 나쁜 사람은 되지 않겠다라고 고백하는 것입니다. Да, вот, и он исповедал, что да, я ни за что да, не пойду на такое и не стану да, таким плохим. 그렇게 말한 베드로에게 예수님은 뭐라고 말씀하십니까? И что же отвечает Иисус Петру, который так, сделал такое заявление? 우리 30절 말씀 같이 읽겠습니다. Читаем 30. 예수께서 이르시되 내가 진실로 너에게 이르노니 오늘 밤 이 밤 닭이 2번 울기 전에 네가 3번 나를 부인하리라. Трижды отречешься от меня. 자기가 우리 중에 가장 믿음이 좋다라고 생각을 했습니다. Да, Петр да, считал, что у него все-таки, да, вот по сравнению с другими, вера хорошая. 그런데 예수님이 베드로에게 지목합니다. Но вот именно, да, вот обращаясь к Петру, говорит учитель Иисус, 네가 오늘 밤 닭이 2번 울기 전에 나를 모른다고 3번 부인할 것이라고 말하는 것입니다. в эту ночь, прежде нежели дважды, да, пропоет петух, ты отречешься от меня, притом трижды. 베드로가 기분이 나빴을까요? 안 나빴을까요? Как вы думаете, вот, каково было Петру услышать такое?
내 믿음을 예수님이 알아주지 않으니까 마음이 상했을 겁니다. Он наверняка расстроился, да? Почему Иисус так думает обо мне? 그래서 베드로가 뭐라고 말합니까? Смотрите, да, что отвечает Петр. 31절에 보니까 베드로가 힘있게 말하다 내가 주와 함께 죽을지언정 주는 절대로 부인하지 않겠습니다. Да, Петр уверенно, да, говорит дальше, в 31 стихе. Вот, хотя бы мне надлежало и умереть с тобою, не отрекусь от тебя. 예수님을 부인할 거라면 내가 죽겠습니다 라고 하는 고백입니다. Да я лучше да умру, чем отрекусь от тебя. 베드로의 이 고백이 진짜일까요? 가짜일까요? Как вы думаете, такое, да, признание или заявление, да, Петра, да, вот, фальшивое или истинное? 진심일까요? 아닐까요? Как вы думаете, истинное, искреннее? 저는 진심이라고 생각합니다. Ну, я думаю, что да, искреннее. 진짜로 내가 죽어도 주님 부인하지 않겠습니다 라고 하는 결단인 것입니다. Да, это решительность его. Да, действительно, он был готов к тому, чтобы никогда не оставить Иисуса. 그리고 31절 끝에 보니까 모든 제자들도 이와 같이 말한다라고 말합니다. И как мы читаем в 31 конце, да, вот, тоже и все говорили, то есть ученики все. 여러분들은 어떻습니까? Вот, а вы как? 목에 칼이 들어와도 예수님을 부인하지 않겠습니까? Вот, и вы, как говорится, острый нож, да, вот приставят вам, и вы не отречетесь от Иисуса. 뭘 하십니까? Анкету. 아멘. 예. 그러한 이야기를 하면서 감람산에 겟세마네 동산으로 이동하고 있습니다. Ведя вот такую беседу, они направлялись, да, вот в долину Гефсиманскую. 여러분, 우리가 읽었던 32절 말씀을 보겠습니다. 32 стих. 그 겟세마네 동산은 최후에 만찬했던 곳에서 약 몇백 메타 정도의 거리입니다. Вот Гефсимания находилась где-то, знаете, несколько 100 метрах, где-то 100 метрах, да, вот от того места, где они провели последнюю вечерю. 제가 이제 성지 순례를 갔는데 그 겟세마네 동산을 가보았습니다. Я был в Иерусалиме и посетил это место, Гефсиманию. 올리브 나무가 어마어마하게 두꺼운 올리브 나무가 있었습니다. Это такое, знаете, что вот огражденное место, да, вот густыми оливковыми деревьями. 그 예수님 때부터 있었다고 그렇게 말은 합니다. И нам, конечно, рассказывали, что и во времена Иисуса тоже было так. 그건 모르겠지만 어쨌든 엄청나게 큰 올리브 나무가 있었습니다. Да, одним словом, там было, знаете, густо-густо стояли оливковые деревья. 예수님께서는 제자들에게 너희들은 여기에 깨어 있어라 라고 말씀합니다. Итак, Иисус, оставив учеников, говорит, вы оставайтесь здесь и бодрствуйте. 그리고 특별히 베드로와 야고보와 요한을 데리고 조금 더 안쪽으로 들어가서 그들에게 말합니다. Вот, и он удалился немножко вглубь, да, взяв с собой 3 учеников, Петра, Иоанна и Иакова. 아마도 베드로와 야고보와 요한을 제외한 나머지 무리 중에 가룟 유다가 있지 않았을까 싶습니다. Вот, 가룟 유다가 베드로와 야고보와 요한 말고 나머지 너희들은 여기 있어라 라고 얘기했습니다. Итак, остальным, кроме этих троих, он сказал, оставайтесь здесь. 그리고 베드로와 야고보와 요한은 조금 더 안쪽으로 들어갔습니다. А вот эти трое, да, вот они вместе с Иисусом пошли вглубь. 예수님과 베드로와 야고보와 요한을 제외한 на머지 무리 9명은 그 중에 가룟 유다가 있었을 거라고요. Я думаю, из оставшихся, да, вот среди 9 учеников был, наверное, и Иуда. 근데 그때 가룟 유다가 아마 대제사장에게 가서 그 군사들을 데리고 오는 과정일 것입니다. И вот этот момент, наверное, Иуда, да, ускользнул, да, вот, и, как говорится, побежал первосвященникам, чтобы привести вот на это место вот, тех, которые хотели схватить Иисуса. 어쨌든요, 예수님과 베드로와 야고보와 요한은 따로 더 안쪽으로 들어갔는데 3명의 제자들에게 예수님께 당부합니다. Итак, обращаясь к троим, которых повел с собою, да, вглубь Гефсимании, Иисус говорит,
33절, 4절 말씀은 우리 한번 보겠습니다. Вот в 33 и 34 стихах. 같이 읽겠습니다. Вместе читаем. 베드로와 야고보와 요한을 데리고 가실새 심히 놀라시며 슬퍼하사 말씀하시되 내 마음이 심히 고민하여 죽게 되었으니 너희는 여기 머물러 깨어있으라. 예수님은 지금 십자가의 길을 가고 있습니다. Иисус, мы знаем, да, вот идет по пути крестному. 이 밤이 지나면 예수님이 십자가 밖에 죽으시는 길을 간다는 것입니다. Представляете, да, вот минует эта ночь, да, и он примет на себя крест. 예수님 그것을 알고 계십니다. Иисус знал об этом прекрасно. 그래서 예수님은 심히 놀라고 괴롭다고 말씀합니다. И поэтому вот такое, да, вот выражение написано, что прямо у него было сильное, да, борение души. Он ужасался и скорбел смертельно. 내 마음이 심히 고민하고 죽게 되었다라고 고백합니다. Он признается, что моя душа, да, вот борется, да, вот перед смертью. 여러분, 예수님은 100% 인간이셨습니다. Мы знаем, что Иисус был, да, вот на 100% человеком. 예수님은 고난과 고통과 아픔을 그대로 느끼시는 인간이셨습니다. Человеком, который, да, вот как мы, простые люди, да, испытывал на себе боли и страдания. 우리가 아파하고 고통하고 슬퍼하고 이 괴로워하는 것들을 예수님도 똑같이 느끼셨다는 것입니다. Точно так же, как мы с вами, да, вот он испытывал и печали, и страдания, и боли. 예수님은 고통을 모르시는 분이 아닙니다. Вот Иисусу были ведомы все человеческие чувства, 예수님도 죽음이 싫었습니다. и поэтому ему тоже не хотелось умереть. 예수님도 죽음이 정말로 싫었습니다. И для него смерть была действительно нежелательна. 그래서 심히 고민하고 고통스럽고 죽게 되었으니 너희는 잠시 이곳에서 깨어 있어라 라고 당부합니다. Поэтому вот он испытывал сильное борение, да, вот ужасался и скорбел, и учеников попросил, чтобы они находились в бодрствовании. 베드로와 야고보, 요한 너희는 내 고통을 조금 이해하고 그리고 이곳에서 깨어 있었으면 좋겠다라고 부탁한 것입니다. Он, наверное, хотел сказать этим троим ученикам, чтобы они поняли его, вошли в его положение и вот бодрствуя, да, в молитве, поддержали его. 예수님의 고통스러움을 제자들도 같이 좀 있어서 같이 이겨냈으면 좋겠다는 마음이었을 것입니다. Чтобы ученики, да, вот поддержали его, да, как говорится, соучаствовали в его страдании. 예수님께서는 조금 나아가서 혼자 땅에 엎드려 하나님 앞에 기도합니다. Удалившись, Иисус, да, вот, пал на землю и стал молиться. 여러분 35절, 36절을 같이 읽겠습니다. Читаем 35 и 36. И отойдя, 조금 나아가서 땅에 엎드려 될 수 있는 대로 이때가 차게서 지나가기를 구하여 이르시되 아빠 아버지여 아버지께는 모든 것이 가능하오니 이 잔을 내게서 옮기시옵소서. 그러나 나의 원대로 마옵시고 아버지 원대로 하옵소서. 예수님은 십자가 못 박고 죽으시러 가는 과정에서도 하나님 아버지께 기도하면서 나갔습니다. И в процессе, да, вот приближения к своей, да, миссии, да, крестной, Иисус, смотрите, молился. 예수님이 이 땅에 오신 목적 중에 하나가 유월절 어린 양으로서 우리의 죄를 위하여 십자가에 못 박혀 죽으시는 것이었습니다. Ведь конечная цель Иисуса Христа, да, вот пришествие на эту землю была в том, чтобы быть агнцем Божьим и умереть за грешников. 그것은 하나님이셨던 예수님이 인간의 몸으로 오셔서 감당하는 최고의 하나님의 사랑인 것입니다. Это, можно сказать, кульминация, да, вот, любви Божьей, вот, которая явлена человечеству. 그것은 결코 쉬운 일이 아닙니다. Это дело не из легких. 그건 예수님이라도 쉬운 일이 아닙니다. Даже для Иисуса нашего нелегкое это дело. 그래서 예수님은 이 쉬운 일이 아니기 때문에 기도하면서 이 길을 갔던 것입니다. Вот почему Иисус вот по пути к этому делу молился. 예수님은 인간적으로 기도하셨습니다. Он чисто по-человечески молился. 아빠 아버지여 이 잔을 내게서 옮겨주옵소서라고 인간적으로 기도했습니다. Да, вот, Отец мой, да, вот,
помоги, поддержи, вот, пусть минует чаша сия меня. 여러분 솔직히 우리에게 어려운 일이 닥치고 오면 하나님 제발 이 어려운 문제를 해결해 주세요라고 인간적으로 기도하는 거 맞죠? Точно так же и мы, когда сталкиваемся с трудностями, мы сразу обращаемся к Богу, да, Отче, помоги. 맞죠? Так же? Да. 우리 인간들은 어려운 문제 앞에 하나님 이 어려운 문제를 해결해 주세요라고 인간적으로 기도합니다. Да, мы тоже, да, вот, ведь мы же люди, и поэтому, да, вот в скорбях и опасностях тут же обращаемся к Богу за помощью. 하지만 예수님의 기도가 한 차원 더 깊은 기도인 것은 그 다음 구절입니다. Но молитва Иисуса, конечно, да, была намного, как говорится, значительной и глубокой. 그러나 나의 원대로 마옵시고 아버지의 원대로 되기를 원합니다라고 기도합니다. Об этом, смотрите, сказано в конце. Но нет чего я хочу, а чего ты. 인간적인 기도로 시작하여 하나님의 뜻을 구하는 기도로 마무리하는 것입니다. Вот, молитва его началась, да, вот, ну, обычной, человеческой, но заканчивается, да, конечно, да, вот, утверждением воли Божьей. 우리 모두 다 인간적으로 기도하는 거 나쁘지 않습니다. Да, молиться по-человечески – это, ну, нормальное дело. 그것은 예수님도 그렇게 기도하셨기 때문입니다. Потому что Иисус тоже так же молился. 하지만 인간적인 기도로 끝나면 안 됩니다. Но нельзя заканчивать эту молитву, да, чисто человеческой. 인간적인 기도로 시작하여 인간적인 기도로 마무리하는 것은 그냥 기도일 뿐입니다. Это такая, знаете, уже, можно сказать, детская, вот, да, вот, потребительская молитва. 그런데 예수님은 인간적인 기도로 시작하여 하나님의 뜻을 구하는 기도로 마무리하고 있습니다. Иисус показывает нам здесь, что, да, вот, Он начал как человек молиться, но в конце Он обязательно, да, вот, говорит о воле Божьей. 오늘날 우리에게도 많은 문제가 있고 많은 어려움이 있을 수 있습니다. И сегодня мы сталкиваемся со многими вот, трудностями и проблемами. 정말로 감당하기 싫은 우리 앞에서 십자가가 있을 수 있습니다. И, возможно, да, перед нами тоже крест, который мы не хотим нести на себе. 우리는 그때 어떻게 기도해야 합니까? Тогда как нам нужно молиться? 인간적으로 하나님 할 수만 있다면 이것을 내게서 옮겨주옵소서라고 기도할 수 있습니다. Мы тоже можем сказать, Господи, да, пусть минует этот крест меня. 하지만 그렇게 마무리로 그렇게 기도하면 안 됩니다. Но, да, вот молитва не должна заканчиваться на этом. 시작은 인간적인 마음으로 인간적으로 기도했더라도 마무리는 아버지의 뜻대로 되기를 원합니다라고 기도해야 하는 것입니다. В конце мы всегда должны, да, вот, как говорится, выразить свое вот согласие с тем, чтобы все должно быть по воле Божьей. 왜냐하면 그것이 우리에게 가장 좋은 것이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что от Бога, то это самое лучшее благо для нас. 하나님 우리에게 가장 좋은 것을 주십니다. Бог всегда дает нам самое лучшее, 하나님 우리를 사랑하십니다. потому что Он любит нас. 우리를 살리기 위한 것을 주십니다. Вот, и дает то, что нам полезно, и что ведет нас, да, вот, к полноценной жизни. 예수님은 생명입니다. Иисус есть жизнь. 예수님은 길입니다. Иисус есть путь 예수님은 진리입니다. и истина. 인간적으로 싫다고 해서 거부만 하고 그렇게 기도해서는 안 됩니다. Не должны мы молиться, да, вот так эгоистично, вот, да, вот только то, что мне хочется за это молиться. 나를 향하신 하나님의 꿈이 무엇인지를 받아들이고 하나님의 뜻을 구하는 기도로 마무리해야 하는 것입니다. Мы должны, конечно, может быть, действительно, вот наша молитва такая детская, да, в начале, да, вот эгоистичная, но в конце обязательно мы должны показать, что мы всецело доверяемся Богу во всем. 예수님은 그렇게 기도하시고 1시간쯤 기도하시고 제자들 베드로와 야고보와 요한에게 돌아왔습니다. И после продолжительной где-то часовой молитвы Иисус пошел, да, к ученикам своим. 돌아와서 보니까 베드로와 야고보와 요한은 어떻게 하고 있습니까? И придя, что он увидел? Что делали Петр, Иоанн и Иаков? 여러분 37절 말씀 한번 보겠습니다. В 37 стихе 같이 읽겠습니다. читаем. Возвращается и находит их спящими, и говорит Иисус Петру
Симон, ты спишь? Не мог ты бодрствовать 1 час? 예수님은 지금 고통스러워서 기도하고 있습니다. Иисусу сейчас очень, да, вот тяжело и молится. 죽음 앞에서 고통스러워하면서 하나님 앞에 기도하고 있습니다. И такое сильнейшее борение до души чувствовал он и молился Богу Отцу. 그런데 예수님의 마음은 베드로와 야고보, 요한 3명만이라도 같이 깨어서 같이 기도해 줬으면 좋겠다고 생각했던 것입니다. И в час, да, вот такой тяжкий, Иисус хотел, чтобы хотя бы вот эти трое, да, вот самых близких учеников Его, вот были вместе с Ним в молитве. 예수님의 지금 이 사역이 혼자 하는 것이 아니라 제자들과 함께 하고 싶었던 것입니다. Иисусу хотелось, да, вот чтобы и ученики Его тоже вот соучаствовали в этом служении. 그런데 예수님이 그렇게 기도하고 오는데 제자들은 지금 뭐 하고 있습니까? Однако, да, вот что делали ученики, когда Иисус молился? 졸고 있고 자고 있는 것입니다. Они спали, они дремали. 예수님 마음이 얼마나 서운했을까요? Каково было, да, Иисусу? 예수님 마음이 얼마나 힘들었을까요? Представляете, как ему было тяжело видеть такое отношение. 시몬아 자느냐 네가 1시간도 깨어있을 수 없더냐라고 예수님이 말씀합니다. И говорит Петру: Симон, ты спишь? Не мог ты бодрствовать 1 час? 그리고 예수님께서 한 말씀 더 하십니다. И говорит еще дальше. 우리 38절을 읽겠습니다. Читаем 38. 시험이 들지 않게 깨어있어 기도하라. 마음에는 원이로되 육신이 약하도다. Тут же немощна. 예수님은 어쩌면 예수님을 응원하는 기도이기보다는 너 자신을 위해 기도하라고 한 것입니다. Смотрите, Иисус говорит здесь ясно, что не для поддержки главным образом Его, да, в этот час, а ради самого себя молиться. 예수님도 하나님께 죽기까지 순종하기 위해서 기도하면서 죽기까지 순종한 것입니다. Ведь Иисус тоже, да, исполняет эту миссию, будучи, да, вот покорным или послушным Богу даже до смерти. 베드로와 다른 제자들은 나는 예수님을 부인하지 않겠습니다. 나는 예수님을 버리지 않겠습니다라고 말은 했습니다. Вот Петр, да, вот он тогда горячо заявил, что пусть все, да, вот соблазнятся от тебе, а я ни за что никогда. 하지만 말만 하였고 기도하지 않았습니다. Он только, да, вот говорил, но заверял Иисуса в этом, а не молился. 자신의 의지와 결단만을 믿었던 것이지요. Он надеялся на свою веру и на свою такую, знаете, готовность или решительность. 예수님이 능력이 없어서 기도합니까? Молится Иисус почему? Потому что Он бессилен. 예수님이 힘이 없어서 기도하십니까? Потому что Он настолько слаб, что, да, вот поэтому молится. 예수님이 힘 있고 능력 있지만 예수님도 기도하셨습니다. Да, Иисус наш всесильный, но Он молился. 오늘날 우리는 우리의 힘으로만 살아가려고 했습니다. Однако мы, в отличие от Него, да, вот, пытаемся всегда все делать своими силами. 그리고 내가 생각한 대로 내가 결심한 대로만 살아가려고 애씁니다. И всегда руководствуемся, да, вот, своими решениями и своими вот, мнениями. 하나님께 도움을 구하며 하나님을 의지하며 예수님처럼 그렇게 나아가지 않고 내 힘으로만 살려고 하는 것이 문제인 것입니다. Вот, и поэтому возникают проблемы, вот, потому что мы действительно вот, больше всего, да, чаще всего ссылаемся на свою возможность и силу. 우리가 기도해야 될 필요가 있습니다. Друзья, мы должны молиться. 시험에 들지 않고 유혹에 빠지지 않도록 깨어 기도하라고 예수님은 말씀하십니다. Иисус ясно говорит, для того, чтобы, да, вот, не впасть в искушение, не соблазниться, вот, да, вот, бодрствуйте в молитве. 예수님께서는 깨어 기도하라고 말했지만 그렇게 말하고 또 예수님 기도하러 가셨습니다. Сказав это, он снова удалился для молитвы. 그런데 39절, 40절 말씀해 봅시다. 39절, Да, 40절 같이 39 и 읽겠습니다. 40 читаем вместе. 다시 나가사 동일한 말씀으로 기도하시고 다시 오사 보신즉 그들이 자니 이는 그들의 눈이 심히 피곤함이라라. 그들이 예수께 무엇으로 대답할 줄을 알지 못하더라. 그렇게 3번이나 예수님은 기도하러 가셨습니다. Итак, да, вот это самое, как говорится, трижды Иисус удалялся для молитвы. 하지만 제자들은 기도하지 못했습니다. А ученики, да, вот, как говорится, не молились. 그렇게 3번이나 기도했습니다. Вот трижды молился.
예수님이 3번이나 기도했는데 누가복음에는 뭐라고 기록하신지 아십니까? Вот этот эпизод описан Лукою, знаете как? 예수님이 얼마나 간절하게 기도했는지 땀방울이 핏방울이 되도록 간절히 기도했다라고 말합니다. Он настолько, да, вот, знаете, вот, молился искренне, что пот его прямо падал со лба в виде крови. 전 사람들이 피눈물이 난다라는 말은 들어봤습니다. Я слышал, когда говорят, слезами, да, как говорится, будешь обливаться, а кровавыми слезами будешь обливаться. 눈에 있는 실핏줄들이 터져서 피눈물이 나는 것은 들어봤습니다. Вот, когда лопаются, да, вот сосудики, да, в глазах, да, то могут действительно слезы быть красными. 근데 지금 예수님은 땀방울이 핏방울이 되도록 간절하게 기도했다는 것입니다. Но Иисус, да, вот молился вот настолько, знаете, всем существом, да, вот сильно, что пот его был как кровь. 예수님의 기도는 얼마나 간절한 기도입니까? Мы можем представить, да, вот, какой была молитва Иисуса. 하지만 제자들은 시험에 들지 않게 깨어 기도하라는 말을 듣고도 기도하지 못한 것입니다. А ученики, хотя Иисус ясно сказал им, чтобы не впасть в искушение, да, молитесь, однако они спали. 예수님이 3번째 기도하시고 돌아와서 이제는 자고 쉬라. 그만 되었다. 때가 왔다라고 말씀합니다. И вот, вернувшись в третий раз, Иисус говорит ученикам, да, вот, пришел час, вот, предается Сын Человеческий. 인자가 저희의 손에 팔리리라 말합니다. Да, он предастся, будет предан в руки грешников. 그때쯤 돼서 가룟 유다가 대제사장들을 보낸 군사들과 함께 예수님께 나온 것입니다. И вот тогда, вот как раз, да, вот Иуда, да, подошел к Иисусу в окружении, вот, воинов. 가룟 유다가 군사를 데리고 왔는데 검과 몽둥이를 가지고 군사적인 대열로 예수님을 잡으러 온 것입니다. А вот эти, да, воины, да, вот они вот пришли с мечами и кольями прямо за Иисусом. 그리고 가룟 유다가 예수님께 입맞춤으로 어두컴컴한 그곳에 이 사람이 예수다라고 그 군사들에게 얘기해 준 겁니다. И вот подавая, да, знак целованием в этом темноте, да, вот Иуда показал им, что вот на Иисуса. 예수님을 결박하려고 사람들이 탁 오자 그때 제자 중에 하나가 그 결박하려고 오는 자의 귀를 칼로 잘랐습니다. И когда, да, вот приступили, да, чтобы схватить Иисуса, вот люди, вот один из учеников вынул нож, меч из ножны и отрезал ухо. 예수님께서는 떨어진 귀를 붙잡아서 그의 귀에 붙여주시고 칼로 일어서는 자는 칼로 망한다라고 하며 그렇게 하지 말라고 말합니다. Вот Иисус совершает здесь чудо, да, как говорится, прилепляет это ухо на место и говорит, да, кто приходит с мечом, от меча и погибнет. 그리고 모든 제자들이 정말로 예수님을 버리고 도망갑니다. На самом деле все ученики в этот момент вот бросились бежать. 모두 다 예수님을 목숨 걸고 버리지 않겠다고 말했던 자들입니다. Те, которые, да, уверяли Иисуса в том, что вот не оставим его. 막상 군사들이 다가오니까 도망간 것입니다. Вот, а когда вот приблизились люди, да, вот с мечами и кольями, вот они разбежались. 우리는 예수님을 제사장 뜰로 끌고 갑니다. Тогда вот арестованного Иисуса повели во двор первосвященников. 우리 53장 54절 말씀을 좀 읽겠습니다. Прочитаем 53-54 стихи. «И привели Иисуса к первосвященнику и собирались к нему». 예, 53절 64절 같이 읽겠습니다. 그들이 예수를 끌고 대제사장으로 가니 대제사장들과 장로들과 서기관들이 다 모여 있더라. 베드로가 예수를 멀찍이 따라 대제사장의 집 뜰 안까지 들어가서 아랫사람들과 함께 앉아 불을 쬐더라. Сидел со служителями и грелся у огня. 모든 제자들이 예수님을 버리고 도망갔습니다. Итак, ученики, да, вот оставили и разбежались. 그런데 한 제자가 예수님을 따라갑니다. Но один из них, да, все-таки пошел за Иисусом. 어떻게 따라갑니까? Каким образом? 멀찍이 따라갑니다. Как здесь сказано, издали, вот, да, на большом расстоянии. 가까이 따라가면 붙잡혀 가니까
멀찍이 따라갑니다. Он не смел приближаться, потому что боялся, что его тоже схватят. 도망했다가 숨었다가 멀찍이 지금 따라가고 있는 것입니다. Да, он тоже, да, как говорится, прятался. Вот, и вот издали шел за Иисусом. 오늘 우리는 예수님을 따르는 사람들이라고 말합니다. Сегодня мы тоже называем себя последователями Христа. 예수님을 가까이 따라가는 자입니까? 아니면 멀찍이 따라가는 자입니까? Когда мы спросим себя, мы как следуем за Иисусом? Да близко к Нему или да вот на расстоянии, на большом от Него? 예수님을 가까이 따라가면은 피해 볼까봐 멀찍이 따라가는 자 아닙니까? Может быть, мы тоже, да, предпочитаем идти за Ним, да, вот издалека, издали. 예수님을 따르다가 좋은 것은 잡고 예수님을 따르다가 나쁜 거면은 좀 멀찍이 해서 관계 없다라고 말하는 자 아닙니까? И когда что-то хорошее, да, как говорится, перепадает, мы хвалимся, что это от Господа Иисуса. А когда что-то с нами не очень хорошее, то мы, да, вот самые, ну, скрываем. 오늘 우리는 어떻게 예수를 따르고 있습니까? Итак, друзья, каким образом мы следуем за Иисусом сегодня? 예수님과 함께 기꺼이 고난을 받겠다고 가까이 따르는 자입니까? 아니면 예수님과 함께 고난을 받지 않겠다고 멀찍이 따르는 자들입니까? Мы готовы, да, вот готовы принять всякие трудности и страдания ради нашего Господа и идем следом за Ним очень близко. Или же, да, вот мы не хотим, не желаем и следуем издали за Ним. 대제사장은 예수님을 온갖 고문을 합니다. И так начался допрос, да, вот в первосвященническом дворе. 예수님을 때리며 죄인으로 몰아갑니다. Иисуса нашего били, да, вот, и считали его грешником, преступником. 거짓 증거를 조작하고 신문합니다. И они, вот, да, вот, выбивали, как говорится, признание, да, вот, и использовали лжесвидетельства. 예수님은 아무런 답변을 하지 않냐고 침묵으로 나아갑니다. Иисус же, да, вот, молчал, ничего не отвечал. 그때 대제사장이 예수님께 묻습니다. И тогда первосвященник спрашивает Иисуса. 여러분 61절 말씀을 한번 보겠습니다. Друзья, 61 стих. 예, 61절이 없나 보네요. 61절에 이런 말씀이 있어요. 여러분 성경 한번 같이 읽어볼까요? Вот, и 61 стих говорит так. 침묵하고 아무 대답도 아니하시거늘 대제사장이 다시 물어 이르되 네가 찬송받을 이의 아들 그리스도냐라고 말합니다. благословенного. 62절까지 읽겠습니다. 62 тоже. 예수께서 이르시되 내가 그니라 인자가 걷는 자의 우편에 앉은 것과 하늘 구름에 타고 오는 것을 너희가 보리라. грядущего на облаках небесных. Аминь. 다른 때는 다 침묵하셨습니다. Да, до этого он, да, безмолвствовал. 예수님을 죄인으로 몰아갈 때도 침묵하셨습니다. И когда, да, вот пришивали ему всякие, да, вот преступления или грехи, он молчал. 그런데 네가 찬송받으실 이의 아들이냐, 아들 그리스도냐라고 물었습니다. И когда спросили, да, вот ты ли сын, да, благословенного? 그때 당시에 하나님을 하나님이라고 부르지 못했습니다. Вот тогда, знаете, Бога не смели называть, да, вот Богом или Боже. 거룩하지 않은 인간이 거룩하신 하나님을 이름을 부르는 것 자체가 망령되이 얽혔습니다. Потому что, да, вот, человек, да, грешный, да, не смел, да, вот, не произносить, да, святое имя Бога. 그래서 하나님을 찬송받으실 이라고 표현한 것입니다. Поэтому здесь назван Бог наш благословенным. 따라서 하나님의 아들 그리스도냐라고 질문한 것입니다. Другими словами, да, ты Христос, Сын Бога. 그랬더니 예수님이 그동안 침묵하시다가 갑자기 대답하십니다. И вдруг Иисус нарушает молчание свое, да, и рассеивая всякое сомнение, отвечает. 네가 말하는 게 맞다. Да, ты прав. 내가 그니라. Да, я тот самый. 그렇게 대답합니다. Вот так отвечает Иисус. 대제사장은 옷을 찢고 분노합니다. Вот, первосвященник понял смысл и поэтому разодрал одежды свои в гневе. 예수가 신성을 모독했다라고 고발합니다. И здесь он объявляет, что Иисус богохульствует. 감히 인간이 하나님의 아들이라고 말하면서 그를 사형에 처한다라고 말합니다.
Да, вот, и считает это веским основанием, да, вот, для, как говорится, смерти, потому что он назвал себя Сыном Божьим. 어떤 사람은 침을 뱉었습니다. 예수님에게. А другие вообще плевали в лицо Иисуса. 어떤 사람은 얼굴을 보자기로 싸서 얼굴을 때렸습니다. 얼굴을, 예수님의 얼굴을. Вот, другие, издеваясь над ним, да, вот, накрывали его лицо и били. 예수님은 그것을 그대로 맞고 그 고난을 당하셨습니다. По лицу прямо, вот, Иисус все это, да, вот, терпел. 예수님이 그 고난을 왜 당하십니까? Почему, для чего, почему он терпел? 우리를 구원하시기 위함인 줄 믿습니다. Потому что, да, вот, он шел на это, для того, чтобы спасти грешников нас. 아멘입니까? Аминь. 우리의 고난을 위해서 그것을 그대로 감당하셨습니다. Ради нашего, да, вот, спасения, да, вот, он все это преодолел. 예수님은 마지막 죽기까지 당신의 사명과 사역에 집중하여 그 사역을 완성해 가십니다. До последней минуты он, да, вот, достойно, вот, преодолев все эти, да, вот, издевательства, вот, совершил этот великий подвиг. 예수님은 멀찍이 따랐던 베드로는 어떻게 하고 있을까요? А что делал тогда Петр, который издали следовал за Иисусом? 베드로는 윗뜰에서 신문당하는 예수님을 아랫뜰에서 보고 있습니다. Иисус, да, вот, наблюдал, да, вот, за, значит, допросом Иисуса, да, вот, в заднем дворе. 여러분 66절, 67절 같이 한번 읽겠습니다. Да, давайте 66-67 читаем вместе. 베드로는 아랫뜰에 있더니 대제사장의 여종 하나가 와서 베드로가 불 쬐고 있는 것을 보고 주목하여 이르되 너도 나사렛 예수와 함께 있었도다. Сказал, и ты был с Иисусом Назарянином. 너도 예수님을 따르던 사람이잖아 라고 말한 것입니다. Да, ты же тоже, да, вот, следовал за Иисусом. 베드로는 들키기 싫었습니다. Петр, конечно, не хотел, чтобы его, да, вот, узнали. 그래서 멀찍이 따랐습니다. Да, поэтому он додержался далеко, вот. 그런데 희한하게 너도 예수님을 따랐던 자잖아 라고 말한 것입니다. Однако, да, вот, в нем признали того, который, да, вот, был с Иисусом. 그래서 베드로 뭐라고 합니까? И смотрите, что он говорит в ответ. 68절 같이 읽겠습니다. 68-м. 베드로가 부인하여 이르되 나는 네가 말하는 것이 무엇인지 알지 못하고 깨닫지도 못하겠노라. 나가 네가 말하는 거 무슨 말인지 모르겠어. 나 아니야 라고 말합니다. Да, он говорит, да, я не знаю, о чем ты говоришь, не понимаю. 69절 같이 읽겠습니다. 69-й месте. 여종이 그를 보고 곁에 서 있는 자들에게 다시 이르되 이 사람은 그 도당이라. 이 사람이 또 예수님 따르던 제자라고 말합니다. Да, служанка, да, вот как это, не отстает от него, да, вот, и уверяет, что это тот, который следовал за Иисусом. 그랬더니 70절에 베드로가 어떻게 또 반응합니까? Смотрите, 70-й. 같이 읽겠습니다. 또 부인하더라. 조금 곁에 서 있는 사람들이 다시 베드로에게 말하되 너도 갈릴 사람이니 참으로 그 도당이라. Точно ты из них, ибо ты галилеянин. 세 번째, 너도 예수님 따르던 제자냐 묻습니다. И в третий раз, да, вот Петру указывали на то, что он один из тех. 그런데 베드로가 어떻게 말합니까? И что же дальше говорит Петр? 71절 말씀 같이 읽겠습니다. 71 читаем. 그러나 베드로가 저주하며 맹세하여 나는 너희가 말하는 이 사람을 알지 못하니라. О котором говорите. 예수님은 모두 다 나를 버리고 도망할 것이라고 말했습니다. Иисус же сказал уже о том, что да, все оставят меня и разбегутся. 베드로는 목숨 걸고 부인하지 않겠습니다라고 대답했습니다. И тогда Петр сказал, да, вот, я жизнь свою положу, но не отрекусь от тебя. 다른 사람은 다 버려도 나는 주님을 버리지 않겠다고 고백했습니다. Пусть все, да, вот, соблазнятся, а я же ни за что, ответил тогда Петр. 예수님께서는 네가 오늘 밤 닭이 2번 울기 전에 나를 3번 부인할 것이다라고 말했습니다. И тогда Иисус сказал, что да, в эту же ночь, да, вот, и не пропоет дважды петух, ты отречешься от меня трижды. 베드로는 목숨 걸고 그러지 않을 거라고 말했던 것입니다. А Петр тогда прямо, знаете, вот зарекался, да, что не будет такого. 그런데 어떤 일이 벌어졌습니까? И что же произошло? 베드로가 닭이 2번 울기 전에 예수님을 3번 부른다고 부인한 것입니다. На самом деле так и произошло, да. Петух, да, запел во второй раз, и 72절 말씀을 우리 같이 읽겠습니다. 72 читаем вместе.
Тогда 닭이 곧 두 Петр запел во 번째 второй 울더라. раз. 이에 И 베드로가 вспомнил 예수께서 Петр 자기에게 слово, 하신 말씀으로 сказанное 닭이 두 번 ему 울기 전에 네가 세 번 나를 Иисусом. 부인하려 Прежде 하시니 петух 기억되어 пропоет 그 일이 дважды, ты 생각나고 отречешься от меня, 그래서 и начал 울었다라고 плакать. 말합니다. 여러분, 예수님은 죽기까지 승리했습니다. Друзья, мы видим здесь, да, что Иисус, да, вот до смерти, да, вот, как говорится, терпел все и победил. 십자가에 못 박혀 죽으시는 그 죽음의 길을 온전히 감당했습니다. Он достойно прошел, да, от начала до конца этот крестный, этот путь. 붙들려 가고 침뱉음 당하고 매맞음 당하고 모욕을 당해도 예수님은 끝까지 그 길을 가셨습니다. Он прошел достойно все, как говорится, оскорбления, да, вот, и дошел до конечной цели. 베드로는 여종 하나가 너도 그 도당이라고 그렇게 말할 때 나는 아니라고 부인했습니다. А Петр, да, струсил, да, вот, и отрекся от Иисуса, когда говорили ему, что он один из тех. 목에 칼이 와도 예수님을 모른다고 부인하지 않을 것이라고 장담했습니다. Хотя до этого он тоже зарекался, что ни за что, да, вот если даже и нож приставят к горлу, не отречется. 여러분 71절 말씀 보십시오. 71 стих. 예수님은 그 베드로는 그냥 부인한 게 아니라 예수님을 저주하고 맹세하면서까지 모른다고 부인했습니다. Не просто он, да, отрекся от Господа, но даже с клятвою, да, вот, и божился даже. 누구를 저주했다는 것입니까? Кого он предал? 베드로가 누구를 저주했다는 것입니까? Кого он? 바로 예수를 모른다고 예수를 저주하면서까지 부인했습니다. Да, это можно сказать, знаете, вот проклял Иисуса. 자기 살겠다고 부인한 것입니다. Самому остаться в живых. 오늘날 우리는 내가 살겠다고 예수님 부인하는 모습은 없습니까? А мы сегодня вот, не отрекаемся ли от Иисуса, чтобы нам самим остаться невредимыми? 예수 따르면 손해본다고, 예수 따르면 실패한다고, 그러면서 예수를 부인하는 거 아닙니까? Мы не предаем ли Иисуса, да, утверждая, что это не мой путь, да, вот, это мне не даст ничего хорошего? 예수님은 어떻게 승리했습니까? Как победил наш Иисус? 예수님은 순종하기 위해서 기도했습니다. Для того, чтобы повиноваться Богу Отцу, Он молился. 하지만 베드로는 결심만 하고 결단만 하고 말로만 하고 기도하지 않았습니다. Но Петр, в отличие от Иисуса, да, вот, был очень решительным, он был очень, да, вот таким смелым даже, но не молился, говорил только. 베드로는 고백하고 결단만 했지 하나님께 도움을 구하며 기도하지 않았습니다. Он признавался, он, да, вот, исповедовался, правильно все делал, да, вот, но не молился. 땀방울이 핏방울 되도록 순종하기 위해서 예수님은 기도했습니다. А Иисус наш молился до такой степени, да, вот сильно, что пот превращался в капли крови. 예수님은 순종하기 위해서 그렇게 기도했습니다. Для того, чтобы вот настолько быть смиренным и послушным Богу. 그런데 오늘날 우리는 믿음 지키기 위해서 기도하십니까? А мы сегодня для того, чтобы сохранить веру свою, молимся ли? 하나님의 일을 하기 위해서 기도하십니까? Вот, ради служения Богу молимся ли? 인간적인 기도로 시작해요. 하나님의 뜻의 기도로 마무리하십니까? И начиная молитву с человеческими, как говорится, да, нуждами, заканчиваем ли мы волею Божию? 시험에 들지 않도록, 유혹에 빠지지 않도록 깨어 기도하라고 우리 주님은 말씀하십니다. Господь призывает нас да, бодрствовать в молитве, чтобы не впасть в искушение. 우리들 또한 기도로 승리하는 우리가 되기를 소원합니다. Также Он желает, чтобы мы были молитвенными людьми, преуспевающими и побеждали. 저와 여러분들은 예수님보다 능력이 못합니다. Да, у нас, конечно, мы вот по сравнению с Иисусом вот, намного слабы. 예수님은 순종하기 위해서 죽기까지 그렇게 순종하기 위해서 그렇게 간절히 기도했습니다. Вот так Иисус молился, вот, чтобы да, вот, быть послушным Богу до смерти.
우리도 기도해야만이 승리하는 줄 믿습니다. И поэтому нам тоже необходимо молиться, чтобы побеждать. 기도 없는 인간의 결단과 각오는 실패합니다. Вот всякие, да, вот человеческая решительность и готовность без молитвы потерпит не поражение. 기도하며 순종을 이루어야 합니다. Надо, да, с молитвою приучать себя к послушанию, 기도 없이 순종할 수 없습니다. потому что без молитвы вот послушание невозможно. 자기를 부인하는 기도, 자기 뜻을 관철하는, 자기를 부인하는 기도가 필요합니다. Необходима молитва для отвержения себя, для исследования себя. 자기 뜻을 관철하는 기도가 아니라 하나님의 뜻에 순종하기 위한 기도를 드려야 합니다. Вот. И, конечно, мы должны всегда повиноваться, молиться для того, чтобы повиноваться не своей воле, а Божьей. 오늘날 우리에게도 필요한 것은 의지와 결단뿐이 아닙니다. И сегодня нам необходимы не только, да, вот воля и не только решительность наша, 의지와 결단도 필요하지만 주님의 뜻에 순종할 수 있도록 깨어 기도하는 것입니다. но необходимо, вот, прежде всего, послушание, да, Господу и Его Слову. Для этого надо молиться, бодрствуя, 유혹과 시험을 이기기 위해서 깨어 기도해야 하는 것입니다. чтобы победить соблазны, искушения. Надо молиться. 믿음으로 살아가기 위해서 깨어 기도해야 합니다. И чтобы жить, в конце концов, верою, нам надо бодрствовать в молитве. 여러분, 이러한 기도 생활이 우리의 삶과 사역 가운데 있어서 우리 모두 다 승리하는 저와 여러분 되길 소원합니다. Друзья, я желаю, чтобы наша жизнь была действительно, да, вот молитвенною, и пусть как такое отношение, да, вот молитвенное всегда ведет нас к успехам и победам. 아멘. 기도하겠습니다. Молитва. 하나님 아버지, 우리를 위해 십자가에 못 박혀 죽으시기 위하여 죽기까지 주님의 길을 가기 위하여 하나님 기도하시면서 그 길을 가셨던 주님을 봅니다. Господи, мы видим Иисуса, который повиновался воле Божьей, был послушен Слову Бога Отца. 하나님의 뜻을 이루기 위하여 기도하셨던 주님의 모습을 봅니다. Мы видим прекрасный образ послушания, и при том, Господи Боже, для этого Он молился. 우리 안에 자만과 교만을 물리쳐 주옵소서. Боже, помоги нам избавиться от эгоизма, от гордыни, 우리가 깨어 기도하는 자들 되게 하여 주옵소서. и чтобы мы были вот молящимися, бодрствующими людьми, 시험에 들지 않고 유혹에 빠지지 않도록 기도하는 자 되게 해 주옵소서. для того, чтобы не впадать в искушение и не соблазняться, 내 힘과 의지와 결단만으로 나아가지 않게 하시고 기도함으로 나아가게 하여 주시옵소서. чтобы мы не руководствовались своей волею, своими возможностями, а всегда, Господь Божий, делали все молитвою, 그리하여서 우리에게 주어진 주님의 귀한 일들을 승리하게 하여 주시옵소서. чтобы мы могли, Господь Божий, достигать успехов и побед в делах, которые Ты нам доверяешь. 그렇게 행하실 주님을 찬양하고 감사드리며 예수님의 이름으로 기도합니다. Мы во всем полагаемся на Тебя и молимся во имя Иисуса Христа. 아멘.